Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponche Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Dilai pen Sarihajan Atowar along Dampar pen Swiss car Ingtang Rakpen Kachetong Kedamtang Teriponi Pai Inko Resierni Dilai Police Station ke Parlo Dilai Sarihajan Atowar P along Dampar a registration number AS13C5735 Lapen Swiss car a registration number AS09J6377 Chepating Nuno Ahir Ingtang Rakpen Kachetong Kopai Kime Apran ke Kedambang Avilang Labang so Kachetong Longlok Lake Anarlo Porpai Krehinira Achitim Malom Swiss Akarabang Bokajan Dambom Lapen Damparabang Harlong Karthangpon Dilai Anat Kapang Noa Hutsi Kopi Koson Penlune Dilai High School Parchet along Ahir Ingtang Rakpen Kachetong Dilai Police Staff Atum Kachetong Adung An Paledunsi Arenga Huke Sodat Atumapan Se Kachelang Adim An Tong Sekot Pen Ponlo Lapen Dilai Police Atumsi Kandokawe Asai Sitami Chepari Deng Ponsi Asai Cheklem Ponlo News Text Report Karbi Anglong News Channel मुझे लगा तू स्टार टीम में मत हो मुझे का ट्रैक का जर्नी पर बहुत सारे दी तुझे फल लिख लो APHLC IT cell Achidrong Parapan di Purai Komasai Ketum Arideng Pen Pajok Pontanglo Non Malom social media Achatayalong Inud Bang Hiniatum Kaching ne Ichoyapan Me Henono photo videos edit pen Selamsi Facebook Instagram Hai Huyalong Kapajui Jam Tidia Puta Rai Komasai Kiatum Lapuson Amohor Parlin Parlo Kaselam Thap Atumapan Pang Taxi Kedamtang Apor Hut Pusitami Nep Ingnang Pon Bomlo Lason Thotsi APHLC IT Cell Ajidrong Parsitami BJP MPA candidate Amar Singh Tiso Lapen MSC Tilutoma Hasnuapan Pang Tek Tek Thea Bangpu Memes Kaselampen Ke Sherdunajok Patumi Tereponi Pai Inko Resierni Dipu Police Station along an Hang Detsi Patumi Dik Aningve Jopang Thang Patumi Nerlosini Rai Komasai Kia Reading Chibi Koklo Bang so putak APHLC Youth Wing Secretary Lapen Alang Liri Sang Hotung Rai Komasai Ki Ake Hoi Atumpen Chinki Chethandunsi Ajirong Parapan Pajok Dunlo Lasi Me Heno videos Hai Hui Madu Bang Puta shared hap nang ni Kalite nang li hem tot dunta kisung chetong nang kokta thek Lasi kachere kinang so Lapen Halapu, Sersing Be Kaningche Ponatenke, Muna Chauhan Inut, Aparokpo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Lapen, Karbi Anglong Aradapan, Kangton, Kangthok Bonta, Biharia Soapanke, Kaphere Kedukogajok, Panep Hai Hidet. Karbi Apansi, Johai Unchot Puta, Ningkang Samse Alamte Chepaklangpo. News Report Karbi Anglong News Channel. Pini nilitum dak dipul urang so thana longsi jo thei bangala panlo kedam tangarni atumi taring ko resi nilitum APHLC IT cell achikong parapan BJP atum FIR pidal FIR p athegala halo FIR katega pala photo kisumana photo bang alang kisiar dundo Kalau sebenarnya joksi alang liphan FIR pilo BJP tu amasya tumi bangke raiko masaki tu alang liphan redam si ahen pen nang nep check lo matuwe ajo bangke tak ditender lo sebenarnya jok atowe masini litung APHLC party pen nilitung dak OC tum pen dak DSP tum pen itum chingkiji tham lo laso lasana photo ke nilitung APHLC bane kabdo saprang ali kepo saprang ali lagi BJP tum se lagi klaim prang apa itu ang tek nang paklang tek posi itu ang tek nang paklang dagu laso bena jok sinil tum dato we FIR pidalo ma gian sapota BJP gian sapota FIR pidalo laso FIR bangke nang dengdun bo posi polo sami register terego amasi pedap bangen tum da dak banglo obang pen tum lang kuch debate lo lasi lake nang tum partiality claim long lai nang litung
lagi arona ting pesan klaim tek nanti pesan tum talang tuhan cingki than lo laso ting pen polis tum alang tuhan ane case bang register lo lasi alang adum lam cakang cipi lo nilu tum ta FIR nang pilo posti nilu tum ta FIR bang ting nang deng pamelo laso ting sini tum arona ting ke bang FIR ni kam tu lasi ada bako ting bolong tenil tum IT cell aphan mangke jidong phara mangke hemkang samki pon deji bata tum sik bi khangjang lo sida mena tum asar jai ka thada be alang ang song ben chingki dun lo la benil tum matami lang tum chingki ji than lo lasi alang tum bangke pini nona por bangke nitum IT cell phan mangke hemkang sam mangke thapi dem lake nili tum ke hailo bose dum chiprap lo nil tum aron ben chidan lo aron ben chidan men pose aron ben tum hailo sarjaya ke than niwan kan yedu knowledge is power kachini ke chakong hala basa kachini ateng pen tum chingki than ben bini alang li phan unconditionally nang rihaya teng plus alang li nang SP tame dak bang lo nang chingki lo nitum phan nang chingki nang je than ben joksi bini nitum misen me at pen non nitum rong phar sang ho bangke nitum ki jok bang tum long la lalu lapen nili ke pung tum mala pano BGP long ke do IT cell tum alang litung inur bang nil tum hanon hejong ining cho alam kalilo alang liphan mu asal boram sigi kepare mu jongsi nali phan police na arjulu polong te la nali supok apu hinu pol than dun le kusigi asal bora kalima kalang semelang ni apu kainu kali lake misena muni komandang kusigi than la alang li men ma ke nili pu pelo kami alang tumang bong lake salang li phan sigi pudi itung ke don lo pura chipule hai tame mu police na arjulu te alang li phan ka apu hinu pole nani thandu nonde kusi aman ni counter do nelo nani ke pusi oson ke ni hailo moti alang le ka phu khai ni pata hini hospital apne hospital damesi pene doctor ben se lang fc ta ke bang uta alang ni mission kente salang ni mission ke di mission ke tala pusan ke alang ni nge ida ngi polo mission se pusan de nana son yar jate tidei ke lasi la pusan mang ni tum tan ning oil tum kar bi hian arling hian di la pusan bang ke kem bang la son alam ke ni bang ke la ke kahin opi galam lu kusigi ning mathalo la sinang tuma theng ban thandam kasi la pusan ke bang tujarni ba la pusan chipu bit nangji itum inglong aso hija acha ta a party lo me do pusme karbi mate inglong khe pola bang so kang hon bang ki tum bong dosi kahin wala mang ni ni nang tum bang ku bene ben isilam ku puntun lang pini tum lang dam sina di il tum karbi afan mang ke nep thek to sita non hejong la muna chuhan mangi di in chini alani kar biang lo phasi kang thok mati kar bia khe phasi kang thok mati ta alang li phan pinya ni re arrest the ha la therak me melam phasi kar biang long la tim kar biang long ki ja tum therak nang ji lagi therak bek nang ji lagi kar bia khe bang kang thok ta bang so kang thok kalang dum chak ding lo pinya ni jiven vidyat lo ma bang thok prat chak ding lo ma jiven vel lo ma therak me melam ko pansa chakong ke thelong ke lagi jakong pa pin lo kar bing long non tim kar bing long jakong pa pin lo therak me melam lagi muna chohana ke ngap best ko nang ge mi thang le jemana CM bu chibuta MP bu chibuta CM MLA bu chibuta EM bu chibuta la therak Ni Jangkar Pianglong District Congress Committee WKADCC Ahin Pen Joint Extended Amai Kangni Pon Dong kamukam arong Sopialong District Congress Committee Amina Asai Hemalong Patumi Ni Jangkar Pianglong District Congress Committee Joint Extended Amai Kapaman Pon Labang so amai long mai phu sing teron pensi mai chari pon mai along West Karbianglong District Angkangarlo total 312 board committee do Lakado kawe arat atumpen mo MP kilik ahutke ning isiwet pen Congress MP candidate Joyram Ingleng aphan vote jok pon et pen kapahai pon ji aphan sigjit pen chingki chethan asai deng pon News report Karbianglong News Channel Ki wai ha tumen dimasa pen chingoi la tum claim bom lo ala tum ke claim kenelo punglan sida tum humbarin jalang li candidate apu thak non ke ki manji bang Joyram Ingleng dimasa dam lo da Sigi tanam lo, kasi akan ada kami yang rinci do, kasi nitum West Karbianglong pen nitum Congress lake, nitum duty lo, nitum pahai bola. Nilitum pini dak West Karbianglong District Congress Committee Joint Extended Meeting nitum dak dupon elo nitum dak
West Karbi Anglong District Congress Committee la so andar long bangge 312 board committee do la sila nitum board committee aphan chepari lo je mo election apor hod nitum la joram ingle khai phan dak West Karbi Anglong District pen pe hai pa mi je phan sini tum bidi sore che pachoy lo la lo apen ke dak nitum voters ke West Karbi Anglong District long ke 2,22,483 do la sila song bong pen nili expect lo je West Karbi Anglong District long bang ke je nitum dak total kwano dak 67 to 70% unpool ji la song bong pen samen nitum bang ke 51% nitum bang bate 50% an ke nitum me longpo sinitum bang akhalo athe bang ke candidate bang ke nitum bang strong candidate pen BJP pen pangbar ramlo pulte nitum bang strong candidate akhai jo raming lang bang ke athe alangli kado ko west tambe alang CM aprang sabe ke do isia experience do lo pen chenglok MLA taman lo pen kado ko kam tem ke dam same alangli experience do lasi non nilitum bang mathalo pen ke nitum ke rada kemang aja jakding plue ke akache song bang sama article tu purpuri elam sama alang isame pupon lo lapen nilitum bang ke da consensus da West Karbi Anglong District Congress Committee hin ben consensus lo article tu purpuri bang ke rada kemang lapen ke long weg nang ji pen long weg ji pusia khalo athe bang ke candidate puchot kali nili puchot kali la bang ke next prime minister candidate Rahul Gandhi ji ame nama si pulo jen nilitum government yong si congress government dolong pulo dangte central long yong si congress government dolong pulo te article tu pur e la so bang ke implement vek po ke anang li lam chak chak lo la pen ka pre chak ta dolo pine somar mane kere somar phasame sakuri bakuri penceng lo pine karen abil apa kom penceng lo pine hola LPG gas ka pe kom penceng lo jola son si mane chechak lo la pen ang ton da fulfill po the Rahul Gandhi kaningje mane la ke fine food and final lo la ke claim back po la lo la pen ke omor sing piso ke hai BJP candidate bang ke nilitum ada tebok terai long ben kar judun long hoda intellectual mate tebok terai tum ben kar julong pulo te alang linon ge Pasal ma puji hola revenue yang penceng lo punya iya malang lideng bom claim bom seta public angluk SHE KSP ABC pulo te backdoor pen kaju iti le jela son tani tum arjulong lasi alang li bangke don batai election bangke rem pu pusin nili tum bangke chini dak lo la pen ke nili tum congress candidate tum si highway pu lalo lasi nili Pini Karbi Anglong Arab ki ong dung Arab tum han same chuningri kang tung mang lahelo ang ton a problem han solve nangji pulong te lake accept the constitution phalam do athe BJP hai lo pote constitution lar propo ST SC OBC penceng lok ang ton a system asia vedat ko lasi lahai ang ton system of han padoji save the constitution of puthak India phan nagorik phan save nei pulong te isiwet adol lo lake congress phan si pahai nang poladak 6 parliamentary constituency dipu along na same pahai nang po lapen central long same India alliance bang si hai nang po lapen hai po kalang la bang ke kamat hanang kenang solo thoi pista non la Rahul Gandhi non along aprek Karnataka penceng lok Himachal Pradesh penceng lok along aprek long same Bima Rahul Gandhi kaningje la so tengsi haidet pen mane claim pon fit tilo la pen alang li bangke dak wang pen sila solam pulo article tu pur e bang implement vexi atheni phisi la so a system article tu pur e bang same selam tekang lo la pen nili bangke pa implement vek pu si alang li bangke no doubt lo alang li bang pa implement vek pu lalu Sari Hutialong APHLC apartia tumpen 6 schedule awareness amai kapidupon. Lakha inkoi rapon nilip MSC constituency ke parlo Sari Huti LP school pathua klamalong patumi therepo chiklo niphai inkoi rahiniar ni APHLC atumpen vote kerek amai kapaman pon along mai chari pon APHLC Sari Huti polling station amai phu anan ronghang lapen labangso amai long APHLC tiripi dun mai phu rajestiso lapen tiripi kongchun bang sarkiri rongphar lapen lamjai sarpo angtong ingti kathar panot phangcho anparta nilip along kethe kidinga tumpen chenglok rong asar lapen kibi kithi riso ejang rong arata tum chetong dun
Tiripi Kongchun Bang Sarkiri Rong Parpen Kaning Chepon ke Sarihuti Borpung Tarapung ke BJP atum vote kere kaphan wangnang nilo athe election apora hutsi hemprek alam ningje chochot lapen inglong ahawar aphan ke towar nang selam pipo lapen dolong nang selam pipo pu alam chak chipicho bonta inglong ahawar araratum barla apora hudlote kisunga hud thangnat akhirapta awi puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh Be atumaphan akoi pipo Lapen Lamjai Sarpo Angtong Tika Tharpen Kaning Chepon BJP candidate Amar Singh Tiso Aphan EM R Pukedo Ahut Choma Thailo Land and Revenue Kedo Bom Ahuta Longle Apata Kipi Thek Theta Koi Ruilang Lapen Forlena Longle Kidun Vek Atumaphan Anta Anam Kipipe Dopiklang Lapen PGR VGR Alongle Sarthe Phangcho Alongle Along Kedo Eviction Asai Marcha Chiklo Niphai Troxy Arni Katharle Asai Klemvek Chipusi Lamchak Chipilo Bonta Pini Arnianta Katharle Asai Klem Hai Hedet Lapen Pacho Baidet Loputa Jongpon Lapen Mai Along R Sigjit Katethan Ponke Kewangchi Jangmi Po Chiklo Niphai Inkoira Trok Arni District at Home Aparman Bang Phukilik MP candidate APHLC Pen Kachetoidun JI Qatar IAS retired Aphansi Ongdung Avot Pipen Kapahai Ponchi Aphansi Chethan Chimumpon Bang so amailong kadokawe bang parohini sose armupen chingki chethan ponsi mai mesen pen pajut ponlong loputa berta ripdunlong Nilip Chokela pen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel Binidak lang propli mates Sarihuti di constituency long ini tum dak APHLC pen 6 schedule awareness program pen dolo lapen abang so unahut dak ini tum kedamtang rang plup dak lang propli pia salong kedamtang BJP lapen Kongres aphan vote kipi 14 jirdoan setame pini an mangke APHLC long lang jaw athe ningkan phong bong BJP tum rada phan kapacho bai lapen ke chak thabalam pini ratum theklong lo chini lo lasi none prang ke bang jilangana bangke la dak Sarihuti chot kale lapen borpung lapen gerak tarapung pen chenglok la bangso hawar aloke BJP atum bangke wang tanang nilu athe lang itum rada phan pacho bai lu lapen ningkan koan ne lang itum ladak arada to makiduki sung alam pini ani BJP atum council do tum anu chewarve towarave me lang ave ladak lapen barkhalu pulodang te chehla done school du ne osomaratum lang phan pet side dak la phonglang soroi asidak dolong salam pi to towar salam pi pu bangka election tinta ili tuma CM galam athilo ga dang chuno seta election julu pulodang te lage kapacho baya lam si mande te la si Sarihuti la dak ni libaha marlo Sarihuti ha warlong ke dora ta tumana bangke none phong bangke BJP atum la dak wang sitali nang long delo la dak la pen ke non ili tuma sarjai ka thar la dak Sarihuti ha war alang li dani kan phong bong batai ko ani wang edlo dagarat pan awareness pialo lapen kala cherok tok awareness ki pia juni se pini radatum constitution alam kaching thur nang jalam kadok be methanga chakong alang rights alam chichini si pini APHLC nong nang chibin lo tangte BJP long ke do ke dam tang ningkan pho MP Horen Singh Be hai det pen batai ko anu dak Sarihuti long ke bangke akeng pak batai ko anu na chibi ke MP development fund pen dak towar selam pilo mante arjume me alam lo dak Sarihuti radatum school ave hospital ave ke dam ke bang ke duki sung ke sogyoni ke cheponone lahai lam chima tha dam lo ma BJP atum council ka chari atum lapen MP Horen Singh Be lasi non MP non ke manji bang Omor Singh Tiso same Sarihuti bang wang mata bang penang lapen dagara tum chini ne alang ni phange la halo lasi la non e prang ke bang jilangana bang ke dak ni libaha constituency mate dak Sarihuti arlok pen bang area pen bang ke APHLC mate jai ka thara phan vote PC non asuri hini rang kora pli pen bang ke elitum asar jai ka thar phan ka pahaji phan se dak chichak khudlo ini mas joining long Ini labang so mai long ko pene mass joining mate kape party pena ke jano sona do masa la ke damtang an ke APHLC si ke ong lo la pen la BJP la pen Kongres long ke damtang ka cherap dum tuman setame pini da ka bangke nang dun lablo itum bang kon bang pai pini dak party ke damtang Kongres la pen BJP long penangan bang Pharu si so se tum dola la dak tum la tum angge pini dak theklong lor je theklong lo la tuman setame la dak nang dun thulap lo la pini mai sonak thak la dak nile balong kapre long tana tum kidam ji phang si kon do ma dak ili tum non inkora troka bangke tarapung mate taraji ha warlong masile tum dak mass joining mate awareness program do pon po aba dak PS hini do taraji long la PS hini long setame BJP la pen Kongres la pen kapre political party don setame APHLC bang lapo la pen sona thasi taring kora troxi setame dak
korkan thi la pen nilip constituency hini chalang rapet pen dak borpung long ele tum dak mass joining mate kapre awareness program deng ponpu ele tum la 100 stame bjp tum mange ningbe pen masila tum rong lu thiji ni tum chini la ka don don nam se ke ther ke hab dam do po dunri pu do po sida none phong mange rat aphan alang tum bachu bayune la pen khang une lo la mange dak sari huti along etum mai thai se tame so prang ta bang bom lo ta pen dak chingki se than se ta mesen ta pen pin sa me ang thek ke me sik lang lo pen dak pini birta kalong protang te ke dam tang kapre ka song nong kwan ma ke don ki pini ke dak se ta bang so song se bot ki piji pha se pini ke dak na che todun lo la se la ke si mesen ang thek lo la pen non ne tum jasemer pini dak rat pen ka che than ka chi mum ke la helo kar biang long ke ile tum election hot vote jogdun po pulutang de kamat ha ke soni verlo e sona bangke pini konat si ke je ke be kona mana so tum ka chepa tumma ha da se chepa tum dunji pulutang te la ka thai do piklo bjp ma ke jogi congress ma ke jogi aam admi party ma jogi do lang mate sita pini jong si pini ne li inoda kar bilo inoda inglong solo la pen li pini bo jogdun po pulutang te la pen ni li jong se matha kar biara ra tum inglong ra tum kona se ching ka ching room ma pulutang te la ke ephl si asong panan verlo la hello pini tum dak che thang che mum ke la pen do thulang candidate do na choma thailo omor sing ti so ke hai aphanda choma long tang lo council along ang hoi do boma huta choma long elo non pini alang li la long le pota ki pi thek the ta pini ta koi ruilang a file ke pending pusipulo koi ruilang la penan part amela highway towar la 4 lane pulo la towar pi towar ke the ke dam hut la rong ra tum along le chiri kep chiri phlila tongpon phlin na hotel hai along le nam pg pusi che chak lo poi phe ta pini ke hala long le hem putum ko mani ke achi tim long chot ko mani ka chi timanda le la poson ta do nasi la hai ke rar phanga chene gang thek la ka thek long pamel la pen la non e the bang la ka klar dak ka do veto la ka thek long hur e mega thek no reng ak na cho bai lai ko pilo ke dam tang pgr vgr phutha ka che song a hut omor sing ti so ke hai rara thengno ar jap lun reng ak kaddo ko bi phanga cho bai ko pilo sarthe phangcho long le long pen nili there po chiklo throxiar ni march throxiar ni eviction mate ka tharle cyclem vek ji pusilang ni chaklo sita damer lo ke jo throxiar ni eviction camp kre la pen chobai det lo ke sita kenep thu bang la ka chobai bang phan kali kenep thu bang ke o nang tum chobai det la som ke chok chi pu ka ning je tum ka che song tum sin nang nep chu hala chobai det phan bang ke nep ne la si hala chobai det phan kang sai ko mar lo la ke radan velo don tu radan velo kang sai la pen kang sai ta ka chi chok che theng ali vote pi pi det lo kang sai lo la si non ke wang ji monang klang a chi klo jang mi po chi klo april a chi klo in kora throk arni hempen ke barote pini ke omor sing ti so ke hai phan kang sai lo la si vote ke pi pi lo pura APHLC candidate jai ka tha sa phan vote pi pen si pa hai nang pura hello kang sai lo omor sing ti so ke hai phan ke Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do mi thak me kurwang thu